Pourquoi Maro à Sarajevo? Pourquoi Maro à Sarajevo? Le gris s'ouvrait, éclatait, fusait autour du nez vitré de l'avion qui semblait plonger presque à la verticale. Soudain, le temps d'un battement de cils, les ruines de Dobrynia bondissaient vers vous dans le potage jaunasse, les feux de la piste noyés de brouillard vers lequel l'avion redressait en tanguant. Au bout, pied dans la gadoue, clope au bec, main dans les poches de son battle dress, sinistre, t'attendait Angelo. Il se prenait désormais pour Malraux, ce qui n'était pas après tout la pire façon de vieillir. Ce type dont l'absence de sens pratique était proverbiale, qui perdait ses clés et ses cartes, oubliait ses codes, mettait son linge sale dans un lave-vaisselle, enfin la liste de ses bévues était longue et pittoresque, ce type-là avait été fichu de monter de briques et de brocs une espèce de centre culturel à Sarajevo. Il y avait de quoi rire, et d'ailleurs, lui-même, il lui arrivait d'en rire. Sans doute était-il dans cette sinistre vallée à la recherche d'une chose désormais introuvable, notre passé. Dans le VAB, peint aux couleurs d'oie blanche de l'ONU qui cahotait sur ses énormes pneus vers PTT Building, Angelo contemplait dévotement une célèbre photo de son héros, clope au bec et mèche sur le front. Un tirage signé de Gisèle Freund, qu'il avait payé la peau du cul, fait encadrer sur les quais et qu'il t'avait chargé de lui apporter pour orner son centre culturel. On sentait qu'il y avait de la transsubstantiation dans l'air, ce qui m'énervait un peu. Je n'ai rien contre Malraux, au contraire, j'étais étudiant et déjà gauchiste lorsqu'il a prononcé son oraison funèbre de Jean Moulin. C'était un ministre de De Gaulle, mais j'étais quand même allé l'écouter rue Soufflot dans le vent glacial, et non seulement ça ne me gêne pas de dire que j'ai pleuré ce soir-là en l'écoutant, mais je tiens à te dire que j'ai la gorge serrée de nouveau à chaque fois que j'entends ce discours, ou même que je le lis. Écoute ce soir, jeunesse de mon pays, les cloches d'anniversaire qui sonneront comme celles d'il y a 14 ans. Puisses-tu cette fois les entendre, elles vont sonner pour toi. L'hommage d'aujourd'hui n'appelle que le chant qui va s'élever maintenant. Ce chant des partisans que j'ai entendu murmurer comme un chant de complicité. Puis psalmodier dans le brouillard des Vosges et les bois d'Alsace, mêlé aux cris perdus des moutons des Tabors, quand les bazookas de Corrèze avançaient à la rencontre des chars de Rundstedt lancés de nouveau contre Strasbourg. Écoute aujourd'hui, jeunesse de France, ce qui fut pour nous le chant du malheur. Faut parler, que ce soit pour dire ceci, les idées ne sont rien tant qu'on ne connaît pas le prix. J'avais des idées sur l'Europe, sur la France, sur la liberté, sur l'engagement, sur la guerre. Mais elles n'ont trouvé leur sens que le jour où je suis arrivé dans Sarajevo assiégé. Je n'ai pas oublié les trois inscriptions lues ce jour-là sur les murs criblés d'éclats d'obus. Welcome to hell, Sarajevo. Non loin de là,
Un autre sarcasme. Ici commence la civilisation. Un peu plus loin, encore, Dieu pleure ici. J'arrivais à Sarajevo comme on arrive enfin chez soi, après avoir longtemps erré. J'étais chez moi.